E aloha hou, e nānā paha kākou i nā mea hoihoi i loko o kēia mahele o ka heluhelu ʻana. Ma neʻi nō, he mea maʻamau ʻeā, kēlā ʻano ʻike ʻana kahi mea noʻonoʻo ʻe he mau moʻo paha lāua, he mau akua paha, a i ʻole he mau kānaka paha. A kēlā hana ʻana a mea a Hiʻiakaikapoliopele, ua ua ʻano pinepine nō paha, ʻo ia nō ke ʻano o kona hana ma ʻō ma neʻi. A ʻike ʻia nō kēia huaʻōlelo hoʻopaʻapaʻa, ʻo ia nō ka ke this discussion or not argue well maybe arguing or having a back and forth discussion hoʻopaʻapaʻa. Um, hoihoi nō hoʻi kēlā ʻoiai ka ʻōlelo ʻana hoʻopāpā, ua ʻano like loa, ʻano like paha ke ʻano ke kani o ka ʻōlelo, a ʻano like nō hoʻi ka ʻano o ka hana, akā ʻokoʻa iki. But, uh, mea nui, a mea kūkuʻi ʻia nō ka lono o ka pili ʻana, ʻōlelo mai nō ʻo Pele, ʻo Hiʻiakaikapoliopele, hoʻokahi nō paha kumu pili o ka mahele o nā iwi. Um, so, and then ʻōlelo mai nō ke aliʻi, a, ʻaʻole paha ia ʻo ka mea e pili ai ka waiwai o nā iwi, he waiwai nō, he waiwai. A laila, pili he iwi nō he iwi. ʻAno, ʻaʻole nō mōakāka loa iaʻu kēia mahele, ʻoiai ke ʻano o ko lākou pili ʻana, ʻeā. Kēia hoʻokahi nō paha kumu pili o ka mahele, So, this might be where commas would come in handy. Um, are they betting, is she betting iwi against the pili of the kamahele? And then what, ʻōlelo, he aha ka kēia ʻōlelo a ke aliʻi, ʻaʻole nō mōakāka loa iaʻu. Kai, ka heluhelu mua ʻana, manaʻo wau ke ʻōlelo nei inā e pili ana he waiwai nō, he waiwai. Like, he alo a he alo, he waiwai nō a he waiwai. He iwi nō a he iwi. Akā, ʻōlelo akula nō ke aliʻi, haʻi aku nō kāna ʻōlelo ʻana, Eia ka waiwai iaʻu, ʻo nā iwi. ʻOki aʻela, ua ʻoki ʻia um, kohu mea lā ke pili nei, manaʻo wau ke pili nei a ke aliʻi kona iwi. Eia ka waiwai iaʻu, ʻo nā iwi. But ma hope o ka kēia waiwai, o kēia pili ʻana, ka hopena hoʻi ua eo iā Hiʻiakaikapoliopele. Akā, ʻaʻohe kanaka i mea hāʻawi ʻia loa ko lākou iwi like me nā moʻolelo ʻē aʻe a ʻike ʻia nō a i hou aku nō i kēia i nā hoa pili ona i kēia o no ma hope um, eo aʻela nō hoʻi ka poʻe i pili mai ai i ko lākou mau i ko lākou waiwai i nei a pau loa aʻela ia waiwai hāʻawi ʻia so kēia ʻano ʻeā hāʻawi ʻia ua eo a ua loaʻa nō hoʻi nā pili a Hiʻiakaikapoliopele a laila hāʻawi ʻia kēlā i ka mea nāna i kōkua iā ia. But, ʻaʻole paha kēlā he mau iwi, kohu mea lā he mau, he he mau waiwai nō ia, he mau mea um, tangible, ʻaʻole ia o kona mau iwi. Ai, ai ʻole ʻo ia ka mea e hāʻawi ʻia, but it wasn't made a big deal in this section, so hoihoi nō hoʻi kēlā noʻu ke ʻano o ka pili ʻana. Um, hoʻi ana kēia kāhea aku nō e mea mea mea. Um, so, i hoʻomanaʻo nō paha ʻoukou, ʻo kēia mau poʻe he mau kūpuna, he mau kūpuna no um, Hiʻiakaikapoliopele. And I don't know where it says that, but Um, oh, e, oh, here's a reference. E, ʻo ka moʻopuna a kāua lā, pane mai la. So, ma mua nō hoʻi, ʻōlelo ʻia he mau kūpuna lāua. Oh, e noho ana nā kūpuna kāne o Hiʻiakaikapoliopele. A no laila, kona kāhea ʻana, kāhea ʻana nō hoʻi iā lākou, Uh, hoihoi nō hoʻi kēlā, ʻeā, he mau kūpuna uh, no Hiʻiakaikapoliopele, akā ma muli, ma muli o ko lākou ʻōlelo ʻino iā Hiʻiakaikapoliopele, Mamake ʻo ia e kiʻi a pepehi iā lāua, make. A ʻo ia nō pa, a ʻo ia nō hoʻi kona hana, but he ʻohana nō hoʻi ia. Mau nō hoʻi ka makemake, mau nō hoʻi kēlā ʻiʻini e pepehi iā lāua. A ma 'neʻi nō hōʻike ʻia, kāhea akula nō hoʻi kēia, um, kēia kona oli, mau mea o Hilo, ka mea hoihoi nō hoʻi kēia ma 'neʻi kēia hopena. I paʻa o paheʻe auaneʻi. Um, hīnai ka lua kanaka. Like, i paʻa o paheʻe. Like, are you, are you staying or are you, are you running? A ʻōlelo mau, uh, hīnai ka lua kanaka, um, referencing where she's from, the lua, well, I don't know, hīnai into the lua kanaka maybe, but then he kanaka, he mau akua e me kēia me kona, ka hopena nō hoʻi o kona nīnau ʻana, e, you know, he hana nō kā, kā ʻolua e hana ai. Then hele aku nō hoʻi kēia kiʻi nō e pepehi, holo mau moʻo nei, ʻōlelo mai, a, hewa nō ʻoe, kāhea aku i ka moʻopuna kāua, e hewa nō ʻoe kāu ʻōlelo ʻino ʻana. Huli mai nō hoʻi, kāhea aku iā Hiʻiakaikapoliopele. Um, and then it's like pleading, e waiho ke ala no māua, no nā kūpuna e ʻōlelo mai nō Hiʻiaka, ʻaʻole ʻolua e ola iaʻu, e make ana ʻolua iaʻu i kēia lā. And then kēia nō ka, ke ʻano, kēia he ʻano hoihoi nō o ke, o ka, ka holo ʻana aku o lāua. Um, holo a, holo, ka holo ʻana o Piliamoʻo a kona poʻopoʻo pōhaku, kahi e peʻe ai, ʻeā, a like nō hoʻi me noho a, noho a moʻo ma kona poʻopoʻo pōhaku. Um, kiʻi aku nō ʻo Hiʻiaka, ʻo Hiʻiakaikapoliopele a hahai ana i ka waha, a nahai, a nahai nō hoʻi nā waha, make lāua. It's a ʻano gruesome, ʻeā? um, it's a gruesome, it's kind of gory, but, um, yeah. Uh, a laila hāʻawi ʻia nō ka pili, ua loaʻa ka pili iā lāua, ua eo. Uh, kēia, out of nowhere. Hoihoi, um, ʻaʻohe mea e hoʻololi ai e, e ʻano segue. ʻAʻohe mea e, e, e hoʻolauna no kēia mahele o ka moʻolelo, akā ua lele wale nō a lo, a ma hope o nō hoʻi o kēlā hakakā ʻana o Hiʻiakaikapoliopele me nā moʻo, ʻōlelo ʻia, ʻo ua hoʻi ʻo Paʻūpalaʻe i Kohala. A ua noho nō hoʻi ʻo ia i laila, noho loa nō ʻo ia i laila, a me kekahi kanaka o Kohala, ʻo Pākiʻi kona inoa. So, lāua wale nō e holo ana, ʻo, ʻo Wahinehōmaʻo me Hiʻiaka. Um, ʻau ana nō hoʻi, hele ana nō lāua a hiki nō kā, a lāua i muli o, i, i mua o kahi muliwai. Wehe aʻela nō i nā kapa ona a ʻau akula. I think uh, hoʻopōpō ʻia, yeah, made into a bundle. Pōpō ke kapa o ka wahine, ʻo ia ka ʻoli a, a nā ʻūnihipili, nā akua ʻūnihipili o ia wahi. Pōpō ke kapa, ʻau hoʻi ka, ʻau ka ʻohana wai. Hōʻauʻau wai o Honoliʻi e kapu ʻoe he mau aliʻi, he aliʻi nō ʻo Hina. Hinahina-kū-i-ka-pali. Ke ʻano o kēia oli, ʻaʻohe mea hoʻopilikia ka he well, ma kekahi ʻano, I guess, if you are gonna do an oli, maybe just doing the oli in itself is kind of hoʻopilikia, hana ʻino, akā naʻe, ke ʻano nā mea i ʻōlelo ʻia ma loko nō hoʻi kēia, ʻo, e, aia ka wahine, pōpō ʻia ke kapa, ʻau ana nō, he, he mau aliʻi, he, he aliʻi nō. ʻO ia wale nō kāna ʻōlelo ʻana. But then, lohe ʻia nō hoʻi kēia e Hiʻiakaikapoliopele, ukiuki nō ʻo ia. A nāukiuki ʻo ia. A ʻōlelo ʻo ia, a kani mai, e make ana ʻolua iaʻu. I kiʻi aku ka hana, a lele, lele koke, lele wikiwiki nō ʻo nā ʻūnihipili i ko lāua makuahine a hoʻolele i ka lūʻau, a ʻā ka lūʻau, hoʻi mai, hoʻā ke ahi, ʻā ke ahi. Hoʻomākaukau nō hoʻi i nā meaʻai no Hiʻiaka mā. Ma hope o ko lākou, ma ma ka lele ʻana Hiʻiakaikapoliopele iā lāua, lele koke nō i nā makuahine, hoʻomākaukau nō ka meaʻai. A ma hope o ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai, ʻōlelo mai nō ʻo Hiʻiaka, Ola nā lā make. Ola nā lā make. Ma mua, ʻano huikau au i kēia ʻano ʻōlelo ʻana, akā ʻike ʻia nō, ua pio nō kona ahi, kona ʻenaʻena e pepehi iā lāua. Ua ʻole nō e ʻōlelo ana, kēia ʻōlelo ʻana, ola nā lā make, like ʻaʻole e make ana lāua i kēia manawa, kēia lā. ʻŌlelo ʻia nō, hoʻomākaukau ʻia ka ʻai, wahī ʻia ka lūʻau, o wehe ka wahī o ka lūʻau, a ke pā, kaumaha ʻo Wahineʻōmaʻo i nā akua. This is where the commas are funky. Kaumaha ʻo Wahineʻōmaʻo i nā akua. Kaumaha, he ʻano haʻawina, ʻeā? ʻO ia ka haʻawina, ka ʻālana ʻana, ka sacrifice, the offerings to the akua. ʻO ia ka ʻōlelo ʻana o kaumaha ma neʻi. Kaumaha, a kaumaha ʻo Wahineʻōmaʻo i nā akua. Pau ke kaumaha ʻana, ʻai ʻo Wahineʻōmaʻo. Pau ka ʻai ʻana, ʻai nei ko lāua hele akula nō ia. So, ma hope o ka ʻai ʻana, haʻalele nō lāua. Hui nō lāua me Piʻohonua, oh, i kekahi mau kānaka e hele ana i Piʻohonua, i kai o Piʻohonua, ʻo Piʻikeanui me Piʻikeaiki. Um, kēia manawa ke, ke hoʻouka nei i ka, i kahi mau waiwai no ko lākou haku ʻāina ma luna o ko lāua waʻa. A pau ka hoʻouka ʻana, um, so ma mua hoʻi o ka hoʻouka ʻana a i ka waiwai, I guess, moe ana nō hoʻi ao ia pō. So hiki lāua i kai o Piʻihonua, a moe lāua nei i laila ao ia pō ka hale o Piʻihonua ma, so lāua i ka hale o Piʻikeanui, Ma laila nō lāua i moe ai. A ma ia moe ʻana, mamake ʻo Piʻikeaiki, ʻo Piʻikeanui e launa kino, ʻo ia ka ʻōlelo ʻana, nani hoʻi kēlā ʻona, e launa kino, launa kino me mea, me Hiʻiakaikapoliopele, akā hōʻole ʻo ia. ʻAʻole lāua i launa kino, no laila ʻano ukiuki, a ʻano huhū ʻo Piʻikeanui. A ʻaʻole ʻo ia mamake e hoʻouka iā Hiʻiakaikapoliopele. Hoʻouka is um, to load, yeah, put on, put onto the waʻa. So, ma ke ao ʻana o ia pō, ua mea, ʻo Piʻikeaiki ua hoʻouka aku nō iā Wahineʻōmaʻo i luna o ka waʻa, a ʻōlelo akula iā Piʻikeanui, E, hoʻouka aku iā Iā ia ala kēlā wahine ʻē aʻe, a pane mai ʻo Piʻikeanui, ʻAʻole, ʻaʻohe oʻu makemake e hoʻouka. So, ma hope o ka, ma muli o ka hoʻouka ʻole ʻana a Piʻikeanui, a ʻōlelo ʻo Piʻikeaiki iā Wahineʻōmaʻo, E, e hoʻi ʻoe i uka. A hoʻi nō ʻo Wahineʻōmaʻo i uka mai luna o ka waʻa. A ma ka haʻalele ʻana o lāua ma luna o ka waʻa, ʻo Piʻikeanui me Piʻikeaiki, ua A poʻi mai ana ka nalu, hoʻokahi nalu, a pohō, pohō ihola nō ia. A ʻo ka waiwai, pohō kēia ʻano ʻōlelo ʻana to sink, yeah. Pohō ihola nō ia. A ʻau maila i loko o ke kai. Um, yeah, ʻo ia ka mea nui. Pihō ana kā hoʻi ka ua lā. Pihō, a ua like nō me piholo, ʻeā? Same thing me ka waʻa, kēlā pohō, pohō ana, the sinking of it, or the thing is sunken. A ʻo ia wale nō no kēia lā.